bilmem kaç yüz kişi içinden gördüm deli gözlerini birden. Belki tanımazdım seni o konsere gelmesen. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mumya kedi çekilişi yapıyorum. Mumya kedi çekilişi yapıyorum. Petimiz bak. Arkadaşlar petimiz bu. Şartlar kanalıma abone olmak. Beni takip etmek ve şu ekrana koyduğum fotoğrafı çizmek. Eğer şartları yaparsanız bu kediye sahip olacaksınız. Benim bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz.